Ok, estamos por empezar una excursión en uno de los botes que parten del puerto del río, donde hay mucho yate, mucho bote pesquero, tal vez. Y lindos edificios a todo alrededor, en un gran parque. Y este bote tiene 2 pisos. Este es el segundo piso, donde solamente tenemos este techito, pero está la brisa marina. Ahí ven otro que se alrededor. Y hay gente que viene a hacer turismo. En el lado izquierdo podemos ver el centro de la ciudad de Río de Janeiro, que es donde comenzó la pequeña colonia en 1567. Agora teremos uma parada de 10 minutos para fora. We have arrived in the port area of the city, where the Museum of Tomorrow is also located.
y vemos el Cristo Redentor en el Cerro del Corcovado, 709 metros de altura. Y vamos a ir ahí mañana con el tour. Recuerden, viajamos con vivencias globales. Coração do meu Brasil. Mas é legal, parece que você não tem saudade. Mas eu tô só acho que você tem mais isso ali, mas eu nesse